Ndizawuqonda ke uba noko ngeli hlaba kweli lixa kulo uyayiqonda uba ithetha ukuthini xa sithetha nge-linear scales. So zezi zinto ke ungazibona kwiklasi yakho ye-maths. So ndiza kuzobela ke, iyafana noba ke ngumgca nje omde. So ndikuzabela ke i-linear number line apho uzoqaphela ke uba xa ndimuva okanye xa ndisiya kwicala elingapha, into esiyenzayo sidibanisa, so izofana noba sidibanisa u-10. So sizoka ku-0 kaloku ze sidibanise u-10. So uzawuba no-10 apha, xa uphinda uhamba again, so uzophinde udibanise omnye u-10, so uzoba ngubani? Uzoba ngu-20. So njalo njalo kungayenza loo nto, umane uyofika koo-50 nakoo-100, njalo njalo. So naxa usiya nakweli cala, likweli cala uphindela ngapha, into oyenzayo ususa u-10, so izawuba ngu-10, ususe u-10 ibe ngu-0. So xa uphinda usuka usiza ngapha, uzophinda ususe omnye u-0 ibe ngu-negative 10, ibe ngu-negative 20, njalo njalo ngokuhamba kwakho. So into esiyenzayo ke apha, uzoqaphela uba noba sihamba ixesha elingakanani ubheka kweli cala elingapha, siyadibanisa. Sidibanisa bani? Sidibanisa u-10. So sidibanisa amanani ango-10. So xa uhambe kabini udibanisa oo-10 ababini. So naxa usiya kweli cala elingaphaya, utheni? Ususa u-10. So uzukhumbule ke xa sifuna ukuya ku-5 sakwenza njani? So uba sifuna uya ku-5 okanye uyihafu ka-10, ithetha ukuthi sizoya nje usuka apha uzotsho apha, apho kukho ntoni? Apho kukho o-5. So izawusinika ihafu ephindaphinde ngo-10, so ibe ngu-5. So nalapha uzothini? Uzophindaphinda ngenye ihafu uze ufumane u-negative 5. Ayikho ke into entsha kule nto ndizama ukuchazela yona, qha ndizamela uba uyazi ngolunye uhlobo le nto uba yayithetha ukuthini le linear. So yi-number line ke le esibhale apha. So naxa usiya ku-1, uhamba u-1/10. So nalapha singafaka amanye amanani ke angaphambili ko-5 wethu. So le nto ibizama uthini le? So befanele uyazi uba fanele ikhona indlela esinoyibhala ngayo xa sisiya kweli cala okanye kweli cala lasenxele. So masithi sinomnye ke umgca ke apha, so uzokhumbula ke okanye uzoqaphela uba sizoba elogarithmic ngoku. So sizobhala apha iqale ku-1. Ndiza kunika ke ucinge uba kutheni into singaqali ku-0 nale nto siqala ku-1. Ngoku xa ubheka ngapha ngoku kulaa nto ubuyenza kwi-number line yakho, so xa usiya ngapha kwi-number line yakho, endaweni yoba udibanise u-10 ngoku, kodwa ndiza kuchazela uba xa usiya ngapha kwenani kweli cala lasekunene, uyafana noba ngophindaphinda ngo-10. So asidibanisi 10 ngoku, senza ntoni? Siphindaphinda ngo-10. So izasinika u-10. So izoba xa siphinde simultiplya ngomnye u-10, xa siphindaphinda ngomnye u-10, so xa siphindaphinda ngomnye u-10 sawufumana u-100 okanye 100. Uyaqaphela ke ngokuba kwenzeka ntoni apha. So xa siphinda sibheka ngapha kweli cala elethu lasenxele, uzofumana uba sawusuka apha, sisuka 100 sibheka ngapha, senza ntoni? So sohlula ngo-10. So u-100 umohlula ngo-10 ufumana u-10. So u-10 uhlule ngomnye u-10 uzofumana u-1. Xa uphinde usiya ngapha uzofumana bani? Uzohlula ngo-10 ufumane u-1/10. Xa uphinde usiya ngaphaya enxele uzofumana u-1 ongaphezu ko-100. So into ezama ukubonisa yona apha kukuba noba singaya kangaphi na kwicala elisekunene, sizawuphindaphinda ngo-10. So Siphindaphinda ngo-10 ukubheka kwelaa cala lasekunene, kodwa xa sibheka cala lasekunxele, so xa sinohamba kabini ubheka enene, sawuphindaphinda ngabani? Sizophindaphinda ngo-10 ophindaphindwe ngomnye u-10. So ifana noba uphindaphinde ngo-10 to the power 2, and uzokhumbula ukuba u-10 to the power 2 ngu-100. So into esiyenzayo, siphindaphinda ngo-10 oziphindaphinde uhlobo esihamba ngalo ukubheka enene. So naxa sibheka ngapha kaloku enxele, into esiyenzayo senza ntoni? So xa sibheka enxele, ngoba ndikhangela umbala, xa sibheka enxele, so izofana nalapha uba sohlula ngo-10 uphinde wohlule ngo-10. So le nto ke ikwafana nophindaphinda ngo-1 over 10 to the power 2, okanye ngodivayida, okanye ngokwahlula ngo-10 squared, okanye ngo-100. So ndiyathemba uba ngoku noko uyayiva, uzojika ngoku uba ndizama uthini na kwaye siyohlula njani na i-logarithmic line yethu kunalena yodibanisa, kuba apha siyaphindaphinda okanye sithini, sohlule, kodwa kule yabe sidibanisa okanye sithini, sithabathe. So apho ufumana ntoni? Ufumana amanani aye abe mancinci, nangona apho bufumana ntoni? Amanani amakhulu, oo-1000 ke no-10,000 njalo njalo, ukuhamba ukuyothi ga kuloo manani angapha. So into endizama ukuchazela yona enye apha yeyoba xa usuka ngantoni, xa uhamba umgama olinganayo kule linear number line, so uyadibanisa njengoba benditshilo. So xa ubheka phaa uyadibanisa, kwaye xa ubheka ngapha uyathabatha. Kodwa apha xa ubheka ngapha wenza ntoni kwi-logarithmic number line? So wenza ntoni? Uyaphindaphinda okanye wohlule. So uyaphindaphinda okanye wohlule. So ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi uthi mhlawumbi uzawuba ndawoni kulo mgcamanani wethu wentoni, wee-logarithms. So xa sizibuza lokuba u-100 uhleli ndawoni, xa sibuza uba u-100 uhleli ndawoni kumgcamanani wethu, ungathi sawuphindaphinda kangaphi u-10 ukuze sifumane u-100? So siyayazi uba u-10 siphindaphinda ngaphi? Kabini ukuze sifumane. So siyazibuza u-10 uphindaphinda ngaphi ukuze ufumane u-100? So le question mark okanye lo phawu lombuzo ungayazi uba ngu-2. So iyafana ke nokuthi ke le nto ngu-log base 10 of 100 ulingana ne-question mark okanye uphawu lombuzo, question mark, uqonde ke ngoba ngu-2. So ithetha ukuthi u-100 ko-10 abaphindaphinda kabini ukuze uyofika ku-100. So naxa ufuna uya ku-2 ke, ungathi u-10 umonyusa ngabani ukuze ufumane u-2? So ungathi ngu-log base 10 of 2 ulingana nabani? So ungayazi ke loo nto ngoba uthini, usebenzise ikhaltyuletha yakho. So uzothi log, so ulog akachazeli ke ibhasi, ibheyisi, kuba kaloku uyayazi uba ubheyisi ngu-10. So i-log base of 2 uza ngubani? So izawuba ngu-0.301. So izawuba ngu-0.301. So ithetha ukuthini le nto? Ithetha ukuthi fanele sihambe ke eli qhezu ukuze siyofumana kubani, ku-2, okanye fanele uthi 10 umonyuse ngo-0.301 ukuze sifumane ubani, ukuze sifumane u-2. So ithetha ukutsho ke le nto lo mgcamanani wentoni, wee-logarithms, wohluke njalo ke nakulowa besiwenza phaa phezulu. So u-2 ke uzambona uba u-2 uzohlala apha ngokolaa hlobo besenza ngalo phaa. So uzoyazi ke ngoba usuka apha uzothi ga apha ngubani, uthetha ukuthi uphindaphinda ngo-2. So xa uphinde uhamba usiya komnye, usiya ku-4 ke ngoku kweli lixa, ukuze ufumane u-2, I mean ukuze ufumane u-4, ungayibeka phaa. Okanye xa uphinde uphindaphinda kwelaa nani linye, uzawuthi uyofika ku-8, njalo njalo. So umntu azibuza uba sizambeka phi u-5 kulo mgcamanani wethu. Zinintsi ke iindlela ongenza ngayo. Okanye ungenza ngolu hlobo ebendichaze ngalo apha, waze uyibeke ke uba u-5 wakho ndawoni. Okanye ungathi xa siqala ku-10 kaloku, xa siqala ku-10, so xa siqala ku-10 sibheka phi? Sibheka enxele. Iyafana noba wohlula ngo-2, so wohlula ngo-2 ukuze ufumane ubani? 5. So wohlula ngo-2 ukuze uyofika i-5. So ithetha ukuthi u-5 uzoba lapha. So omnye umbuzo ke ngoba simbeka njani u-3? So ungenza le nto uyenzileyo ubuyenze ku-2, uzibuze uba ulog base 10 of 3 simsombulula njani. So ungaphinde uyojonga ikhaltyuletha yakho, ulog base 10 of 3 ufuna ubani uba ngu-4.77. So phantse ke yaba phi? Yaba sehafini yethu. So izawuba yinto ebuphaa, u-3 wethu uzawuba lapha. So kaloku so ungayenza ke no-6, no-7, no-9, onke la manani atheni esingenawo, ufumane ngqo le nto kanye uyikhangelayo. So ithetha ukuthi uphindaphinda ngo-3 ukuze xa uzofaka u-9, so uzoba kufitshane ke u-9 phaa ku-10 wethu. Okanye xa ufuna uya ku-6 uzophindaphinda u-3 kabini. So soyazi ke uba uphindaphinda bani xa ufuna ufumana u-6 wakho, uphindaphinda elaa nani eliphaa, uphindaphinda kabini uze ufumane u-6. Okanye xa ufumana u-7, ungathi log base 10 of 7 akunike u-0.85 okanye u-0.85. So uzawuba phaa u-7 wakho. So isizobela ntoni ke le nto? Isizobela i-logarithmic equation okanye i-line okanye umgcamanani, noba ufuna uyibeka ngoluphi uhlobo. So ithetha ukuthi ke loo nto lena ngumguqulelo wendlela besenza ngayo intoni, i-linear equation yethu. So kuba kaloku ziyalingana iindlela esizihambayo kuzo zonke izinto zethu. So enye into ke mhlawumbi yohlukileyo ongayibona apha ngoba asiyiboni uba amanani atheni efana nakule yayiphaa phezulu, ngoba amanani atheni atsiba kakhulu kulena, awafani naleya ahambe kancinci. So umahluko ke ngulowo ke uba amanani wethu atheni onyuka ngokukhulu. Kaloku uzukhumbule uba apha ubuthini, ubuphindaphinda, and kwaye naxa ubheka ebuncinaneni utheni, amanani wakho ayabe mancinci kakhulu kodwa awade afike kubani, ku-0. So ubungaphindaphinda ngo-2 apha xa ufuna ukuya kubani, ku-20, ukanti naxa uphinda ufuna uya kubani, naxa ufuna ukuya ku-30 ubunophindaphinda ngo-3, kuba kaloku uzukhumbule uba uhamba ngo-10 bakho. So ubunoyiphindaphinda ngobani, ngo-3. So ibuzokunika u-3 wakho, u-30 wakho ngokuphindaphinda ngo-3. So ubungayenza ke kuyo yonke loo nto. So mna ndikuthembe ke uba le nto izama ukucacisela uba kutheni ii-logarithmic number lines zilolu hlobo, mhlawumbi zibonakala ingathi zilulo. So.